Hai, hai no haite salam sufiro ani ketal blogo. Tabo khunki ang dukan thana baga ongkhorjak. Fungni mairok chai paita. Nge omo jenugu tongman norok wan logini yado awani bu parang jengni besaisi. Olkhan norok an logini phan hine wansugu tongman. Fungo dukano thangmani tabo khunki dukan ni phiro tong. Lengo himnani bongma satong tongmani. Mia khe wate wa phano tonguse mia khe to wate wa suka. Wate wa phano horo tongmani. Tao ke fungai jao khai ko satong tong jao kha. Himui thangai tong no tabuk. Sokpai ke nok lama wo nok bisingo hapka. Keto phaiketa. Papu! Video punung masih, kamu jong video naik Nari kau tong rong tong lai. Video naik kamu jong. Ma sokpai ke nogo. Video naik masih kamu jong. Papu! Hai babai ka. Hai dam kau khasan ne. Nih video naik kamu jong. Hai. Dukani hai ongkhor jago tesa. Bazar thana bagi. An bu parang jogni kurti sumna bagi. Logi di hini sai thangtung. Ang bonai na ta. Tamano. Sampai tu jangno. Tada. Nungza phagita tam lai je khongsa. Basho. I begin to Tabo khunke jeng auto kawai thanglai tongo. Auto asukja auto bisingo. ছোট তো এরকম মানে এরকম মানে এর ডিজাইনই মানে একটু ছোট আরো ছোট না Papu. Mama. Papu. Nanti apa kak? Nanti ya deh. Tinggi sih bang tuh kata. Kan mama tuh foto Bang tuh biar lagi. Om sabin kurti sumna ni telama ni. Coklat tu bujali ya babu. Coklat. Chati rok se omo tu di. Om khenai ti. Om banai ti. Bên bà là cái con tao ăn chỗ ya. Quay phật. Om quay về phật. Nó sao sao sao. Sao nó tương nó khát ra. Baby ko. Ai có tông xin bản đã sang đây chỗ. 2,000 years later. Tabo khunke kisha cha nangnai cha muthungu tongo. Watui. Thanda ni bagi kisha cha nangna musung chokane cha nangnai bokhro kisha sawi chongkang ke ba. Tabo khunke cha rok nang paiyi tohan mui songna bagi ready khlai paikha tohan pengi songna hini tongmanita tohan pengjak hingkangke bwsago kisha chai mano. Haino moso kisa kom khe rewi songna hini nai tongmani. Angke kisa amti rong thokjago tohan pengi chakhangke ta. Sik thokni muirok ang thokjak thaiasi. Bono simi kisa kairi songoi chakhe thokjago ta. Boksai dikha. Ka moso guri kri aro current kri ni bogo sikka chakhaini tongsiu. Tabo khunke muya buti kisai rewi risinai. Buti rewi srapja tongai kutu khangke kariwi maija sinai ta. Tini ni bagai amsik no ani blog. Tini orno pairi risinai. Norok nai jajari tongke like riti
শেয়ার খাই দিতে কমেন্ট খাই না তা পক দি